Diak, kmal mesaul e Lorinda, a kumdasu e ng Senator Oilouch a kmal meketeklii me a Senator Whipps. Ng di ngar er ngii a kldei el tekoi el kmal kired el concentrate. A kot, a House of Delegates a mle conduct er sel uasei ng public hearing. Tirke el ministers a mlo mo mesaod el uasei ng tela el ousbech me a ngerang me a ngerang me a ngerang. Sei a ta er a tekoi el kmal kired el meruul er ngii er a bek el taem. Otherwise, ng diak modengei el uasei ng kmal tia el udoud el mo ousbech aike el ministries. Me sei a mle kedmokl. Ongerung, e te mle identify el uasei ng ngar er aika el udoud el ngar er aike el ta el mei, ng mo sebeched el mesterir tirka kid el ministers. I see. Aikei a mle part er a public hearing. Sei a mle kldmokl. Me ng uaisei kid, e a Senator Whipps a mla dulii el uasei, a lechub me aki mle vote yes er sel supplement budget, a President a ngii sel uasei reprogramming authority er ngii, el sebechel reprogram aike el udoud el ngar er a any ministries el mo er a basio el omdasu e ng ngesonges a ultutelel. Sei a authority er a President. Me ng a lechub me aki mle sengkio el yes, a mle medengei el uasei a President a sebechel el reprogram aikei. Ak melekoi er tiang le taem el ki bla spend el mesaod. A Senator Whipps a mle uasei 7 to 9 thousand dollars a difference aikang. A temam el ki bla spend aikang a cost more than 9,000 dollars. When in fact a President a mle sebechel di reprogram aika within the executive branch. It's absurd sel bebil er a taem el kumes er ngii, Lorinda. E sel number 3, sei sel problem, sel core er tia kid el discussion. Senator Oilouch a kmal mlo ungil smodii, me sei sel over expenditure, me a Whipps a mle dirrek el mle tekoi er ngii. Aike 2011 el tekoi. Kid a mesaod er a 2012 supplemental budget. It has nothing to do with 2011. And it should not be discussed er tia kid el budget, supplemental budget, er a 2012. It should not be a part of it. Engdi te mla nguu el mo e ng ngera uchul, ak dirrek el kmal agree el obengkel a Floor Leader, Senator Oilouch me a Whipps, el uasei, kede omart a telemall el miltemall. Kede omart a telemall el miltemall. Ak melekoi er tiang e Lorinda, ng mera el bebil er a taem e ng kede ousbech a additional money. Ng di ngar er ngii a procedures el debo er ngii, e mo sebeched el spend aika el udoud. Le sel pass a budget, Lorinda, e kede kmu er a President el uasei aika kid, ng diak bo mo over tia kid el limit. Now, a lsekum ng somewhere along the line, e ng mo er ngii a requirement to spend more money, and there is a procedures. There is a procedures. Kemiu er a Olbiil er a Kelulau, say, look, tia kid a, we need money to do this thing here, and therefore, I need money. A lsekum ng diak mlilii tia kid, aika kid me aika kid a metemall. That's the procedure. And that's why we getting it. 2011, a President a dimlak el nguu a tour er a Olbiil er a Kelulau, e overexpend aike el mle authorize el kirel el spend. That's the law that was broken. Me ak di nguu el mo er sei kid, ak oumera el se tirka el teru el rubak a dirrek el sebechir el explain er tiang much, much better than I have. Kmal mesaul. A di ungil e di lmuut el mei a comment el kirel e Senator Chin a mla mo ungil smodii. Kid a beluu er a Belau a kabelment er a remurt el kabelment er a llach. Me a kumerang el uaseng kired el meruul a bek el tekoi el oltirakl a llach e meruul. Sel tekoi er a rullii el uasei, kede mla overspend a udoud, aika di tekoi er a um, me ng sebechel di mekedmokl, di beot e mekedmokl. Kid a mesaod a over a $2 million. Ng diak el kora a tekoi er a um, aika meklou el tekoi. Aika kid el $2 million, aika sebechel kudmokl a kot el betok el tekoi er a beluu er a Belau. Me sel tekoi er a mo meruul el uasei aika kora di remuul aikang el uaseng mo mekekerei el telemall. Mechas a renguk er a remuteling er a Belau el mengedecheduch el uaisei. Sel bai kumtab a omeruul e Rolinda e ng tia el kuk kabelment el dengar er a chelsel a bai telkib el osir a renguk el ng a kumes e ng kmal di kabelment el di ungil el mo er a rengar er bab el chad e merekong. Ak dulii sel e ng di ulemuchel a tia el ongeai el kabelment e sola e aike el ngii a mle priority er tia el ongeai el kabelment a olengesechekl a ududir a rengar er bab el chad. Me kede mla increase a salary er a president, me a vice president, me a reministers er ngii, me a dirrek el chad er a Olbiil er a Kelulau. E dirkak a ongesecheklel a ududir a re chad er a beluu, me a rechad er a ureor, tirka el di tia el workforce er a beluu er a Belau el me lmuut er chelechang. Ng bai, e tia kid el omeruul, tia kid el omeruul el de ngar er ngii er a chelecha el taem el tames el meruul er a llach el melekedek a telemellel a president er a beluu er a Belau. Me ng mengal ochotii el uaseng a bunai sel lsekum a remenguteling er a beluu er a Belau a mo dmak e sola e meruul, e di tir e meruul a llach el cover up a meklou el delengerengerir a rengar er a bab el chad. Ng ochotii el mer ngak el uaseng a kabelment el de ngar er a chelsel a kmal di ungil el mo er a rengar er a bab el chad, e a rebetok el hutsuii el chad er a beluu er a Belau a kumdasu e ng diak lungil tia el kabelment el oureor el mo er tir. A lsekum kede mocha meruul er a ua tia el teletael el uase ua bo de dolekedek a telemellel a president er a beluu er a Belau el oba tia el llach. Ngera me ng diak derellii kuk el mo er a rebek el chad er a Belau el rokui? Bo el kora even omeruul, mo tabesul omeruul, me ng bai de suspend a rokui el telemall el bla el temall a rebek el chad kung. Ng sei kid a di kureng er ngii el uaseng kirel tabesul a bek el omeruul, e lak di doruul, lak di ngar er a bab el chad a meruul a tekoi el protect er a ngar er a bab el chad. Sei kid a mechas a renguk er ngii el teletael er a kuk tia el ngar er ngii er chelechang. Ng diak el soam el kora mo other say. Ng soak el kora di mo comment, Rolinda, el uasei, kmal mekngit a renguk. 3 years ago, se er a kdu er a Olbiil e a ta er a mle ongtik a uasei increase er a minimum wage er a beluu er a Belau. E sel domes er a president e ng dirrek el mla dekiei er a budget er ngii el soal increase er a minimum wage. Ng di sel kmal mo interesting, Rolinda, a minimum wage a Senate a ngubetii, kmal diak el ngar er a chelsel a budget. E a president a diak lolosokl el uasei, ei, mo tungii tilechang. Ng bai blak a rengul el uasei mo tungii over expenditure el kmal diak a kangkei er ngii er a budget. E bai me osiik er a uasei, mekera cover up er a blak a temellel a llach. E merekong e choitii a minimum wage el mo help er a rechad er a Belau. Ng kora, kid el kora, ng di tia, ng kora merael a sibai. A bo el minimum wage, a se, oi, a president a se, kmal soak a minimum wage. A lechub, ng diak bo el tekoi. Ng bai, a bai mo tekoi a increase a ududel. E merekong e ng bai ngar er a bak e insist el uasei, soldau a telemellek. Aikei a bai derurt er ngii. Oi, me ng kmal soak a special prosecutor, ng di Olbiil a chetil. Tiang me ng chimo er a sibai. Sei a government el derurt er a chelsel. Kede dulii a chimo er a tekoi, ng di a mera er ngii a, ng diak el mera el soad. Me ng mo bother er kemam el mo er sel point el uasei, you know, tia el beluu el dekiei er a chelsel a beluu er a llach, e kirel tabesul a beluu el mo er a rebek el chad, ng di ng diak el uaisei er chelecha el taem. Sulang e Senator Whipps. Maybe, di soak el di comment er sel letter. Oi. Ng ngar er ngii sel letter, oh, yeah. Tia kid tia el letter el mo er a President, el mo er a House of Delegates as well as the Senate. E tia sel after el mekedmokl a supplemental budget er a chelsel a House of Delegates. Ng ngar er ngii a line el lilechesir a chelsel tia kid el babier el soak el ko mo kirel a uldesuir el kirel, me a le di chiuii. Kmal toward the end er tia kid el babilngel el kemiu, e ng uase, I will have difficulty considering signing any bill that does not reinstate all the amounts originally requested by the executive branch for its activities. Sel merengsii sei kid el tekoi e ngera kora uldesuir el kirel? Ng diak el kora, a ngii di el ulemuchel el mo omdasu el kmo se ng kora ua el commander er a Olbiil er a Kelulau el mo meruul a ikel ureor el ngii a soal el mekedmokl, a kora uldesuir. Me ng diak, mada, kmal di kedeb a comment er ngak. Kmal di kedeb a comment er ngak. Ng sel mo chuiuii er tiang e Rolinda e a kot el first thing that comes to mind, Cleo Seitek. Sei kid. E ongerung, bereng di ungil besul e kemam a blechoel di rubber stamp. Sei kid a comment er ngak el kirel. Ng concern e Lorinda. Ng a lechub me ak mlo se ng concern, te ngar er ngii a betok el chad el smart el chad el ngar er a Olbiil er a Kelulau el omes aika kid. Me ng ngar tia el di mlo merek el melekoi, me a Whipps a di merek el melekoi, se $9,000, that's minuscule. Me ng kekerei el numbers a dolekoi. E aikang a mla mo er a public hearing. Te mla mo melekoi aika kid. Me a president a mo melekoi el uase olak meruul aika kid e ng mo diak el sign er tiang. Totally unacceptable. Le ng